Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen atorfilittaalu Qeqertarsuarmiinneranni innuttaasunik ataatsimiisitsisut sinerissatsinniit alakkarterpagut. Uanga pisariaqartissimavara, illoqarfiit taakku tamaasa, nunaqarfiillumi aamma tikissinnaasavut tamaasa siorna tikereernikuuakka taamaallaat taakku aningaasigaanni. Kisianni suliassaviit iluamik takussagutsigit aamma sivisunerulaartumik ajortariaqarpagut taavalu illoqarfimmiut tusaallugit, suut ajornartorsiutit aaqqitassatut tikkuarneraat taavalu takusinnaajumallugit aamma nunaqqataalaarnissaq taamatut pisariaqartinnikuuvoq. Taamaattumik taama sivisutigisumik maaniippugut. Innuttaasut naapinnissaat pisariaqartikkakkit aammalu maani suliffik kommuni allaffia iluarsinissaa, iluamik ingerlanissaa innuttaasunik pitsaasumik kiffartuussilernissaq siunertaralugu suut aaqqittariaqarnertik takorusukkakka. Taava aamma peqatigivagut atorfillit qullersaat tamaasa soorlu kommunimi pisortaaneq tullialu taavalu illoqarfikkaarluni pisortat nutaat siunnersortillu aamma tamarmik nassarneqarput maanga suliassatik aamma takuniassammassuk maani aamma ataatsimeeqatigiiutigalutik ataatsimut suliassanik ineriartortitassanik tulleriiaarinermik suut siulliunneqassanersut, tullinnguunneqassanersut suut taakkua aamma oqaluuserivagut. Aamma maluginiarpara imaat aaqqissuussaaneq immikkut. Taannaana qanoq naatsukullaannguaria qanoq immikkuullarissutaa oqaluttuartaasa. Tassa immikkuullarissutigivaa, takusinnaanikuugatsigu, kommunerinikuusatsinni ingerlatseriaaseq, pisortarpassuit, taavalu innuttaasunut sullissinni ungasippallaarpoq. Taannalu kissaatigineqanngitsoq, innuttaasunut qanillerusuppugut taavalu aqqut aamma naalisarusullugu. Innuttaasunut sullisseriaaserput pisariinnerpaaq nanerusupparput taavalu aamma innuttaasut misigilissasut sullinneqarlutik. Ullumikkut ilai misigisaramik saaffiginnikkaluarlutik ilai asuli ajorneruliinnartut atukkatik. Taanna qimakkusupparput, innuttaasut misigilertariaqarpaat kommuniminni pitsaasumik siunnersorneqartillu aamma sullinneqarnertik, taanna angorusuttorujussuaq. Taamaattumik pisarillisaavugut annertoorujussuarmik aamma oqarpugut, allaffissoriaaseq taanna kingornutarput, Qallunaat Nunaanninngaanniit atorsinnaanngitsortaa ukiorpassuarni inooqataaffiginikuuagut uffalu iluaqutigiunnaarnikuullutigu. Taamaattumik oqarpugut, ataguli uatsinnut naleqquttumik, pisariitsunnguamik kulturitsinnut naleqquttumik, ileqqutsinnut naleqquttumik, aqutseriaatsinnut nassaarineqarpoq. Tassa taanna nassaarisatut saqqummiussarput malillugu massakkut aqutsisumik ingerlapparput. Taava uani aamma immikkut eqqaaneqarpoq illoqarfinni aqutsisut aamma taakkua nutaajupput pilersinniarneri taakkua aamma annikitsunnguamik nassuiaateqarfigilaarsinnaapput. Tassa taakkua ila nalinginnaasumik qullersaqarfeqartoqartarpoq kommuninit aalajangersimasumi. Taava qullersaqarfimmiikkaluartoq pisortat tassanilu aalajangersaajuuttoqartarput. Uagut ukua direktørinik taasagut marluinnaavugut tassa pisortaanerlu taavalu tullersortera, aningaasaqarnermut pisortaq. Kisianni marluinnaalluta Aasianninngaanniit aalajangersaassanngikkuttaaq taavalu imaattoq peqataatitsineq atussagutsigu. Pisariaqarluinnarami illoqarfinni pisortanik nukittuunik aammalu aalajangiisinnaassusilinnik pilersitsinissaq. Tassanilu qujanartumik atorfinitsitsinikuuvugut nukittuunik aammalu ineriartortitseqatigisinnaasatsinnik. Taamaalilluni ataatsimeeriaaseqarpugut ulluinnarni attaveqartartorujussuuvugut, illoqarfinni pisut pillugit aamma soorunami allattoqarfitsinni pisut pillugit. Kisianni tallimanngornerit tamaasa ataatsimiittarpugut. Ullunilu makkunani aalajangersaaleriartornitsinni tassa maaniippugut, illoqarfimmi pisortat peqatigalugit taavalu ataqatigiissaarisut. Tallimanngornerit tamaasa ataatsimiittarnerup annertusiniarnissaa eqqartorlugit aallartipparput. Ataqatigiissaarinerput suliallu ingerlanera nukittuneroqqullugu. Tassa aaqqissuussinitta sanngeequtigisinnaasai mianersuullugit. Illoqarfiit nammineernerulerunik, taava periarfissaviugami sumut tamaanga aallarnissaq. Tassa ila Aasiammiuuvunga aallartut Qeqertarsuarmiut allamut. Taanna pinaveersaassagutsigu. Kommune Qeqertalittullu ataatsimoorluta ingerlaqatigissagutta. Ingerlaqatiginninniarnitsinni taava ataqatigiissaaqqissaartariaqarpoq. Ilulissat ukiuunerani qimusserfiusarpoq. Taamatuttaaq takornarialerisut aqqutigalugit qimussertoqarsinnaavoq. The World of Greenlandilu takornarialerisut tamanna aamma neqeroorutaasa ilagaat. Anda Mathiassen Ilulissani aalisartuullunilu piniartuuvoq. Ukiullu 17-issaat takornarianut qimussiussisartuusoq Nateeralu Malaysiamiu arfininngornermi anorsataartoq issingaatsiartorlu qimusserfigivarput. Qimusserlutillu aallartittarput nuna qimusserfissanngoraangat. Oktoberimi masattortaat tamarmik qerigaangat akinnaat taanna avannamut qimussertarpugut. Ilaanni ullormut marloriarluta. Massakkut aamma sikinniutaa aallassivunga tappikunga. Andalu ukiumi qimussimik aalisariartarpoq. Sikugaangat sikkoortaat aallaaniarfimmiinnerusarama uanga. Massakkut sikkorlukkami pikuakkagut pilavisukkumisarpunga. Tassa pittassuuvoq iluamik ingerlalluni aalisarluni. Qimmitillu takornariat tikeralinnginnerani perorsartarpaat takornarissanut sungiussitinniarlugit. Qimmit naalagaatinnaveersaarlugu soorluni aqunaannginnersarput pissutigalugu. Ilaanni aqqupput ulorianartarujussuarami. Qimmillumi amerlagaluartut tamarmik atsersorneqartarput. Tuluaq, isermaaq, uppakak, anginersaq, piitaq, kaju, arnissaq pingasut assigiinnermut pingasuugamik, arnissaq, mukutuaq, qaamasoq, vaava, titsi, ortatiiva, ujamilik. Maanna tamakkeerparpakka. Ilakka atsersimatunermut. Qimmiaqqanillu qimuttussamaateqarpoq. Qimmiaq ataaseq tattornannguaq atorfilissui immaqa aprilimi. Kataattumut apuukkatta isikkivia ersernerlukkaluartoq alianaaqaaq. Nateera Rosti Malaysiamiu Kalaallit Nunaat takorusuttuarsimallugu ullualuit kisimiilluni misigerusuttakkanik misigisimavai. Yesterday I went hiking. Ippassaq putissiutinik atorlunga pisuffissaq sungaartoq malillugu pisuppunga Ilulissanillu takuvunga isikkivimmiik kingorna arsarnerit takuniarlugit. Oh, it was good, but it was hard too. Qimusseratta nuanneqaaq aamma sakkortuvoq, takorluukkanniit nuna allaaneroqaaq, isumaqaraluarama maniinnartuussasoq, qummukajakkooratta qimminut sakkortoqaaq uatsinnullu, qummut qamutit ajuttoratsigit. But it was fun. Nuannareqaara tassa Kalaallit Nunaat misigivara. Nilleqaarlu. And it's very cold here. Takornariallu pinngortitaq takullugu misigileqqaaraangamikku assigiinngitsunik qisuariartarput. Sermit qavanikkaaratta tupannartartorujuupput ilarsu. Alianaassuaq immaqa nipaassuaq. Ilarsuit tusaasaarullutik tigusaarititaqasaarami tappavani sermit saallugu. Tamatta Australiamiut ikiga ullut pingasorluta nilak mamaanaartigu nilaminersuaq nunaminnga angerlaakkamiuk. Qalaullu pissisussimassanerpa. Tamassi pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisunullu ilaasortat tallimat Sisimiuni innuttaasuni sapaatiummat ataatsimiisitsimmata naalakkersuinikkut suliat killiffiillu pillugit paasissutissiisoqarpoq. Uanga ilinniartuuvunga. Innuttaasullu apeqquteqarnissaminnut periarfissinneqarlutik apeqqutaasa ilaat uterfigissavagut. Naalakkersuinikkut suliat assigiinngitsorpassuit siamasissumik Kim Kielsenip saqqummiuppai. Aammali nunatsinni arlalippassuartigut ajornartorsiuteqarnerput eqqartungaatsiarpaa. Ikiaroornartumik atuineq tamatumalu malitsigisaanik napparsimalersimasunut aningaasartuuterpassuaqalersimasugut oqaatigaa. Takuuk malunnarpoq aamma taanna ajornartorsiutaasoq. Kaammattuutigaalu ajornartorsiummik qaangiiniarnermi tamatta suleqataasariaqartugut. Innuttaasut akuunerusariaqarput. Aamma pinerluttaalititsisut taakkua suliat kisimiillutik kivissinnaanngilaat. Politikerit aamma kisimiillutik kivissinnaanngilaat. Inatsisileeqattaarsinnaavugut kisianni inatsit malinneqanngippata aamma annerusumik uani suleqatigiinnikkut piviusunngortissinnaanngikkutsigit taava sumiissuugut. Taamaammat ikiaroornartumik tunngatillugu ajornartorsiutaaqqaaq nunatsinni akiortariaqarparput tamarmiulluta. Inuusuttortat eqqarsaatigalugit, meerartatta eqqarsaatigalugit iliuuseqarnerusariaqarpugut tamatta. Innuttaasut politikerinut oqaatigiumasaat tusarnaassallugit Kim Kielsenip pingaaruteqarnerarpaa. Ataatsimiinnermimi malunnarpoq innuttaasut oqaatigerusutaqaqisut apeqqutissaaleqinngitsullu. Taanna pingaaruteqartupilussuuvoq aamma suleqqinnissatsinnut. Uani mittarfiit taakkarterneqarput, aqquserngit taakkarterneqarput. Taava isumaginninnerup iluani aamma suliassat assigiinngitsut taakkarterneqarput. Kræfti aamma taakkarterneqarpoq. Taava suliassarpassuit tassa taakkua tigeqqartussaavugut. Kisianni aamma suliat ingerlapput sumiiffinni. Naalakkersuisooqatigiit iluanni piumassuseqartoqarnerluni. Innuttaasut apeqqutigiumasaat siamasissorujussuit ilaanni Kangerlussuarmut aqqusiniliornissaq mininneqanngilaq. Attaveqaqatigiinnermi naalakkersuisup Erik Jensenip erseqqissarpaa. Qeqqata Kommuniata naalakkersuisullu akornanni aqqusiniliorsinnaanermut tunngasuni misissuinissamik suleqatigiissitaliortoqarsimammat taassumalu suliaa kingusinnerusukkut saqqummerumaarmat. Sisimiormiulli utaqqikatalersimasut tusaasinnaanerarpaa. Aamma taanna inissaminiippoq ukiorpassuit qineqqusaarutaallugulu oqallisigineqarnera naammagileqqinnikuugaat taanna paasinarpoq. Taamaattumillu suleqatigiissitut tuaviortumik naammassineqarnissaanik oqariartuuteqartussaq taanna qularutiginngilarput kommunip naalakkersuisoqarfiillu akimorlugit taanna suliarineqartoq massakkut erinigalugu tigussavarput taamaalillutalu ukiuni qaninnerpaani piviusunngortinneqarnissaanut tassani sulinerpaat aamma ingerlateqqittussaassagatsigu. Taakku 400.000 piniarpat. Aperisut aamma paaserusuppaat nunatsinni mittarfissuarni marlunni pilersitsisoqassappat Kangerlussuarmiut suneqassanersut, sumut nuussanersut, sumi suliffissaqartinneqassanersut ilaallu ilanngullugit. Erik Jensenip oqaatigaa suleqatigiissitap misissuinerani pilersaarutit annertuut kingunissai tamaasa ilanngullugit misissorneqassasut. Taava taamaalilluni apeqqutit imaannaanngitsut akineqarsinnaanissaannut qulaajaanerit ingerlanneqartut sumi najugaqassappat, sulerissappat, sumi meeqqeriveqassappat, ilaa ilanngullugit tamakku tamaasa qulaajarneqassapput taavalu aamma saqqummiunneqartussaassallutik suliassaq naammassineqareeriarpat. Massakkut Siumut oqaatigisinnaanngilara qanoq inerneqarumaarnersoq kisianni pimoorullugu qulaajaanerit massakkut ingerlanneqartut taanna eqqaasinnaavara. Tupinnartorujussuuvoq taamaattoqarnera. Nunatsinni pissutsinik sammisaqarnermi oqallinnermilu sakkortuumik pissusilersortarneri eqqaaneqanngitsuunngillat, inoqatinik nakkarsaasarnerit internetsimi inuit naapittarfiini erseqqinnerulersimammata. Sara Olsvigip ima oqaaseqarfigaa. Sooq nukipparujussuit nakkarsaanermut, avissaartuunnermut, aporfissalersuinermut atussavagut taakkuinnaallutalu nunatsinni. Taamaammat uanga naligiissitaanermut naalakkersuisutut kaammattuutigerusuppara. Taamatut nakkarsaaneq unitsinniartigu. Inuiaqatigiinni atorfissaqartinngilarput, inummut aamma tarnikkut persuttaaneruvoq. Atuartitaanermik, ilinniartitaanermik. Apeqqutit akissutillu amerlanerit aaqqittarialinnut tunngassuteqaraluartut isumalluarnarnerusumik taasaqassagaanni politikerinit oqaatigineqarpoq nunatsinni ilinniagaqarsimasutigut siuariartortoqarmat. Ilinniartitaanerup iluani oqarsinnaavugut sassiminngaanniit massakkumut ila ilinniartut naammassisartut marloriaatinngorsimapput. Taanna tulluusimaarutissaaq assut. Taamaammat allatulli unammilligassat takkuttarput kisianni aamma suliassat nutaanngillat ingerlanneqartarput aamma inerisartillugillu. Qujanaq uani manna maanna tusarnaariarsinnaagatsigu. Aamma angerlamut apuuppassuusi. Isiginnaagassiaq Aningaannguaq Juaakap nipilersugassiaanik imalersorlugu isiginnaassiaasoq sapaatip akunnera siuliani Maniitsumi takutinneqarmat Juaak naapillugu apersulaarpara. Isiginnaagassiap 76-ikkunni pisimasuutitaasup ullumikkut pissutsinut naleqqersunneqarsinnaanersoq apeqqutigaara. Soorlu pissutsit ilaatigut utertutut ipput, soorlu 1979-imi soorlu uagut inuusuttuunnitta nalaani, uanga peqatikka angajulliunerulaartut nukarliunerulaartullu pikkorinnersiukkut taamani aallaqartinneqartarput Danmarkimut allamik periarfissaqannginnatta. Ilinniaqqissagutta kisianni Danmarkimukartariaqarluta. Taamaattumik nunaqarfik qimallugu, angajoqqaat qimallugit, ilaquttat qimallugit, soorlu tamaasa nuutullugit peerlugillusooq, aallartitaanerup kingunerisaanik kinaassuseeruunnermik misigineq, inuusuttorpassuit peqaterpassuit misigisimagaat nalunngilara oqaluttuarineqartarpoq, aamma uanga nammineq misigisimavara. Kisianni taassuma kingornatigut ingerlariaqqinnermi soorlu uanga massakkut 65-inik ukioqarpunga pisimasut taamanikkut uanga saammaasseqatigiiffigereerpakka taama oqaruma pitsaaneq imaappoq akuerivakka allatut periarfissaqannginnera pissutsit. Taamanikkut 70-ikkunni inuusuttorpassuit ajortuliorfigineqarsimasutut misigisimallutillusooq oqartarput. Taamaattumillu soorlu inuusuttut pikititsineraatigut pissutsit allanngortinneqarput, namminersulerpugut, namminersornerulerpugut, massakkullu immaqa ukiut qaqugu pinerpoq naalagaaffinngortussaalluta kisianni immitsinnut oqartussaaffigilerpugut taanna pingaarneruvoq. Taamaattumik pissutsit assingusutut ikkaluarlutik kisianni allarujussuupput. Immitsinnut akuersaarneq isiginnaagassiap oqariartuutaasa ilagaat taannalu pingaartinneqartoq malunnarpoq. Isumaqarpunga tamakkua ajornartorsiutit kulturip arlallit aporaannerini ajornartorsiutaasartut qaangeruminaatsorujussuussaasut qanorluunniit iliortoqaraluarpat. Sydafrikami saammaasseqatigiinnersuaqarnikuuvoq Mandela nalaani. Kisianni aamma Sydafrikami saammaasseqatigiikkaluarlutik aamma ajornartorsiuterparparpassuaqarput suli. Kisianni isumaqarpunga uagut inuiaqatigiinnguatit immitsinnut taama ikitsigaluta avissaartuussinnaannginnatta, avissaartuuttariaqannginnatta, naalagaaffinnguartornitsinni innuttaasut tamaasa kikkorsuuppata, kikkunnguuppata, Kalaallit Nunaanni sorlaqarpata, avataanersuusimagaluarpataluunniit naalagaaffiup innuttani tamaasa pakkusimasussaassagaminngillat. Taamaattumik uani soorlu isiginnaagassiami oqariartuut pingaarneq naggataatungaani ikaartarfilioqatigiittariaqarpugut qarmarsualiorata. Immitsinnut ataqatigiittariaqaratta ikioqatigiilluta. Inuup nammineq kinaassutsi akuerisariaqaraa ila. Immitsinnut ilaannikkut ajorilersoortaratta imaluunniit allat uparuartulertaratsigit illit kalaaliviunnginnatit, illit sooq. Kisianni immitsinnut akuerisariaqarpugut akuereqatigiillutalu. Isumaqarpungalu saammaasseqatigiinneq aamma tassaniissinnaasoq tassa immitsinnut akuereqatigiikkutta, immitsinnut akuerigutta allallu akueralugit. Isiginnaagassiaq sumormita ingerlateqqinneqassava? Tassa sila ajunngippat Tasiilamut ingerlaqqissaagut. Taava Tasiilameerutta Paamiunut ingerlaqqittussaavugut. Taavalu taanna unikkallassaaq kisianni aasaru iluatsissagutsigu aamma ingerlaqqittussaassuugut massakkut oqaatigissanngikkallarpara sumut kisianni takorluugaluarparput piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Danmarkimullu nunanut killernut avannaamioqatigiit killit Savalimmiut Islandilu aamma tikinniarsarissallutigit immaqa 19 aallartilaarneraniluunniit takussuarput kisianni aamma Akilinermiut Alaskarmiullu aamma takorlooriuffigaavut taakku aamma tikikkumaartissallutik. Taatta ilerfalu ullulaamisaqqaarpai. Nipi tulleerpaluttup nipaa ukiorpassuanngortuni Qaqortumi erinarsoqatigiinni erinarsortoqartillugu tusarsaasartoq tassaavoq 50-inik ukiullip Karen Kielsenip nipaa. Makereerpoq, aanereerpoq, naassanngitsumut isereerpoq, maani innuttaasa aanassaasa taanna malittassaraat. Tassa siullermik 11-nik ukioqarlunga imminut ilinniartitsisunga tulliarnermi. Taava nammineerlunga porni uteqattaarlugu, tusarnaaqattaarlugu, qanoq erinarsoqatigiit, qanoq illartut, ilaa qanoq erinarsorniartartut. Taava malinnaaffigeqqissaaq tusaaniaannaavillugu taanna. Ilaqutaqarava erinarsortartuni? Tassa aananga, taava ataataga akkaarata taakku erinarsoqatigiinni ilaanikuupput. Attaaralu, attaarami nassanngilara. Tassa uanga immaqa kingulliit taama oqarsinnaavunga. Ilaa ukua utoqqalinnikuullutik periarmata uanga immaqa kingornussimassavakka taakku erinai. Jeg kender ham. Super. Hey. Karenip Ilulissat nipaani Sisimiunilu Noqartimi erinarsoqatigiinni ilaasortaanikuusimavoq, maannali ukiorpassuanngortuni William Lyngep erinarsoqatigiivini ilaasortaavoq. Agginngitsoorneq saperpunga, aggernianngikkaangama napparsimagaangama ukaleqqigisarpunga. Nuannareqaara, kisianni nukittorsaatigisukuluusarpara. Qasulluni nuannaanngitsuteqaraanni soorlu arlaannik imaattoqaraanni tassa. Erinarsorneq tamatigut tunniussisarpoq nuannersumik. Taanna nunassara qimanaqaaq. Aamma inissara pinniveqaaq. Qimasungaarlunga tussiarumaarpunga. Puutingasallugu nersorlugu. Ilaquttama aamma tapersersuiniartigut qujassuteqarfigivakka. Soorlu aamma napparsimanikuugama ilaa taakkua nukittorsaatigiuartarpakka nujaarunnermut kingorna. Angalasarneq nuannertorujorujussuusarput. Soorlu assigiinngitsunik angalalluni, angalaqatigiilluni erinarsoriarluni nuannernerpaat ilagivaat. Nuanneqaat. Tassa pisassara ilisimareerpara. Nassanngivisumik aannannivik. Eqqaamasannik nuannernerpaat puigorneq ajorpakka. Taamani qullissat avaqqukkatsigit diskomi ilaalluta nunanga aana nunarsaavannaani erinarsoratsigu. Taava aappassaani juulimaaq taakkua 95-imi immiussimmata. Taava erinarsoleratta oqaluffimmi sassarluta. Iserluta ilaa sassaqqagatta uagut tassani. Taava niisimaa isigalugu ipianngunarluta. Uagut kiagulluta. Tassa taakkua nuannernerpaat erinarsoqatigiinni taakkua puiaaniarnerpaat ilagivaat.